Yaipure ngasi aisak malefam palsa kumsing lising ohumga samri kunga humdoi akoigi yaiparaba akoigi thangja numitki kuman iugi matamasida kuman jining piba ihangna asigumlaba akoigi mitei porilamda masigi haurangai gi lamtugi matangda akoigi samlapa marik chumbu wafum karadang ai kangan jarke khwai tarada masi adungai akoigi nanong asidagi akoigi sahi lising akoigi sahi lising tara buki mamangda haibitare adai buki mamangda sarongna akoigi mite lebaki lam asi pak sawbase hoji jeiba sejida saklam amuk aine masi laujara thamiji map ama haibitare ingista masigi map se chapchaba akoigi mite lebaki lamgi oiba asengba chapchaba pak sawbagi chapchaba asengba natte masida jiega uriba saktam asi asengba saktam oigadabudi aina mathakta thariba purest square baga kilometer oldest aina thariji lakh amaga lising yankai ne square baga kilometer square baga kilometer je khwadiki aribada akoi lebaki pak sawbasi akoigi lakh amaga lising yankai akoi miteronda ama tara sa lising tara lisa lai inam sil atab lisa amaga lising yankai haibadi hujik matamgida lakh amaga lising yankai masi square kilometer je akoi lebaki pak sawbani oiramiji masiniko akoigi jisu christ soka poktringegi mamangi wari niko malefam palsaga akoigi poktringegi wari niko sigi matangda akoigi masi sumana pak sawbasi oirami adubu sigi matung sum thangdarakpadagidi masi square kilometer orda aribada lising kunithoiga sohum yankai mariji akoigi mitei porilamdam singtamgi abunbaji lising kunithoiga sohum yankai mari oirami masiniko masidagi amuk sum thangdarakpa mangdarakpa khotarakpa amasum torpadagi awambaji lakpadagi hojik sum pichalakpada square kilometer middle mayaida hojik oirambada lising kunithoiga sohum niputerese amuk oirame masidagi amuk khara sum khopsan nagiba amama sum katok karan torpadagi lebak se awamba lakpadagi asonda nongsuklonggi noksum haram kaitokba ama mayam ama toksalakpadagi sum akoigi lebaksi hojik oibada angangsing laik tambada yaunariba akoigi square kilometer bagai square kilometer ji lising kunithoiga sohum kunterese ni oiriji masi singtamgi akoi mite lebaki masijida ji basaktam je masiniko adu masi chapchaba sengba natte ara hojik mayam tamnariba laik singsida masi hojik angangsingni laik singda yauriji baga kilo square kilometer ji lising kunithoiga sohum kunterese ni mayam tamnariji khara laga mu lising kunithoiga sohum mu hairkane sumai tokdana sigi adu hojik akoigi singi sarukta akoigi baga square kilometer ji akoigi hana oiramiji akoigi lising kunga sawa kunthrom doine oiramiji masdagi mu khara mu ya pakthok chawthok torpadagi lising kunga satuk mayam baga square kilometer ji chingi sarukta oye aruga tamgi sarukta na oirije baga square kilometer da lising amaga sanipan trami oiramba siniko masi solisima samapan yankai mathoi malefam palsa kumsing lising ohumga sohum nimfuga mapan sawai sidam oiramiji akoi imfangi tampaki pak sawbaji square kilometer lising amaga sanipan trami oirame adagi mu khara thongjin
ꯑꯃ ꯈꯔ ꯇꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯩ ꯈꯔ ꯊꯪꯗꯔꯒ ꯕꯒ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯥꯔ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯒ ꯆꯅꯤꯄꯥꯟ ꯍꯨꯝꯐꯨ ꯃꯉꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯪ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯒ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯥꯔ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔꯁꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯒ ꯆꯅꯤꯄꯥꯟ ꯍꯨꯝꯐꯨ ꯃꯉꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯤꯛꯁꯟꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯕꯒ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯥꯔ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔꯁꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯒ ꯆꯅꯤ ꯀꯨꯟꯃꯔꯤ ꯀꯨꯟꯇꯔꯦꯠ ꯀꯨꯟꯅꯤꯄꯥꯟ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯄꯨꯔꯨꯜ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯇꯔꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯇꯔꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯇꯔꯥ ꯀꯨꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯇꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡꯒꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯕꯒ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯥꯔ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ ꯂꯥꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯡꯈꯩꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯀꯪꯂꯩꯔꯣꯟꯒꯤ ꯂꯝꯃꯤꯠ ꯇꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯔꯗꯪ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯤꯇꯩ ꯄꯨꯔꯨꯜ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯪꯂꯩ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ